nakikunante yakakin jauh saya karukunan taraya taraya nangkat na tara karuan karubudin na karuan ayan ang pudin ang ayaw sini wala ibig natin niya guys pero na pundo ko ari isa kang kaya yarihan tatara ko ay kama na sagtuturungan das ipupuna ko na nasina yan orang kan nanun na yaw sa ay bunda ka pianan purta yan kaway na ito sa nyari yan yung wala na kaya yung nato na ay panaraw hindi panapwa yung mo sinataramat yaw sa ake ay sinataramat yaw sa tara wara asan ya coba pilih persinan itu ya aus kan aus dikan ayaw suami tak anangkan mengada singaira house nanti apa nakarepong sabun kay sakyan ya isa kinananon jauh seg tukwari nang pudina lagi nanun na yaw so jadi na web to abere ni pusinan sangka na yaw sekali mi na sakay kita kami nu harun di tinta ko na yaw yang ada na yaw ini yaw sa tutulungan ini yaro ko na tindiya ura jamatan jadi na ko daw siya kakan ngayon na kaya kan bakal buong ko na nun na yapay aga din ang pera ibs ka din na ginaayat pera kumek ko ayat pera sige na rin o pati yan na yan mabung kami mo ang kansi yayangan yakarangag jauh saya ay bisa tutulong ay binayaw sa mga nirumi Rujung di kena Mino pun